Pagbasa ng mga simpleng salita, mga salitang may dalawang pantig. Mga patinig a, e, i, o, u. Basahin natin. Ama, ama. Aba, aba. Ate, ate. Ama, aba, ate. Ibon, ibon. Ilaw, ilaw. Isip, isip. Ibon, ilaw, isip. Oto, oto. Oso, oso. Okra, okra. Oto, oso, okra. Ako, ako. Kale, kale. Aso, aso. Ako, ale, aso. Araw, araw. Apoy, apoy. Anak, anak. Araw, apoy, anak. Aklat, aklat. Anay, anay. Ekis, ekis. Aklat, anay, ekis. Isda, isda. Itim, itim. Isa, isa. Isda, itim, isa. Init, init. Ipis, ipis. Ilong, ilong. Init, ipis, ilong. Itak, itak. Itlog, itlog. Iba, iba. Itak, itlog, iba. Una, una. Ulan, ulan. Unan, unan. Una, ulan, unan. Ulo, ulo. Ugat, ugat. Uod, uod. Ulo, ugat, uod. Ubo, ubo. Upo, upo. Uling, uling. Ubo, upo, uling. Oras, oras. Uno, uno.
oras, puno. Mahusay mga bata.